Ялта йӗрке пулсан ҫӗршыв тутӑ пулӗ. Ҫакӑн пек девизпа ҫӗршывра ял хуҫалӑх ҫырӑвӗ пуҫланчӗ. Пирӗн республикӑра ҫеҫ вӑл 250 000 кил хуҫалӑха, 3000 ытла фермера, 400 ытла предприятие пырса тивӗ. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗрин патне ҫыравҫӑсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитрӗ. Надежда Дьячкова ҫыравҫӑ ҫак кунсенче 50 киле ҫитнӗ ӗнтӗ. Статистика службин ӗҫченӗсем сӗннӗ пекех, малтанхи кунсенче тӑванӗсемпе паллаканӗсем патне каять. Ҫыравҫӑ та хӑйне лӑпкӑрах туя, ҫынсем те хӑраса ӳкмӗҫ. Ял хуҫалӑх ҫырӑвне ирттерме Чӑвашстат 563 ҫыравҫа вӑхӑтлӑха ӗҫе илнӗ. Ҫыравҫӑсем кашни кун та пулма пултараҫҫӗ респондентсем патне. Хӑш вӑхӑтра пымаллине вӗсем маларах июль пӗрремӗшченех кил тӑрӑх ҫӳресе, пахчасем тӑрӑх ҫӳресе ыйтса пӗлнӗ респондентсенчен хӑш вӑхӑтра вӗсем патне пыма майлӑ. Ҫавӑнпа та ҫыравҫӑсем е кӑнтӑрла, е кану кунӗнче пыма пултараҫҫӗ. Респондентсен ҫыравҫӑсене вӗсен тумӗпе пӗлме пултараҫҫӗ. Вӗсен кӑвак костюм, кӑвак шапка, кӑвак портфель, удостоверение кӑтартаҫҫӗ вӗсем. Юлашки ҫырав иртнӗренпе Дьячковсен пахчинче нимӗн те улшӑнман. 37 сотый ҫинче пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтереҫҫӗ вӗсем. Пӳртре вара улшӑнусем пур, шыв кӗртнӗ. Ҫыравҫӑсем кӑна та шута илӗҫ. Ыйтусене хуравлама 10-15 минутран ытла кирлӗ мар. Ҫыравҫӑ мӗн пысӑкӑш лаптӑк ҫинче ҫӗрулми, сухан е кишӗр ҫитӗнтернине, миҫе тӗп улмуҫҫи ӳснине, миҫе чӑх е ӗне тытнине ҫырса илӗ. Лаптӑка пырса виҫме те, чӑхсемпе кӑвакалсене шутлама та юрамасть. Йӑлтах сӑмах тӑрӑх ҫеҫ. Ку е вӑл ыйтӑва ӑнланмасан уҫӑмлатӗҫ. Ну, йывӑр кунта ӗнтӗ мӗн йывӑр, йывӑрри ҫук вӗт-ха. Пӗтӗмпех кунта куҫ умӗнче. Йӑнӑшне эпир ӑҫтан пӗлетпӗр, например, ҫын мӗн калать, ҫавна ҫыратпӑр вӗт эпир. Унсӑр пуҫне хут ҫинче нимӗнле ят та, хушамат та, адрес та ҫук. Ҫырав пӗтӗмӗшле хисепсем пӗлме ҫеҫ кирлӗ. Чи малтанах 10 ҫулта ялта инфратытӑм мӗнле улшӑнни, мӗн ҫитӗнтерни тата вӗсем мӗнле техникӑпа усӑ курни кӑсӑклантарать. Ҫыравҫӑсем паян Агриппина Янович патне те ҫитрӗҫ. 91 ҫулти кинемей сад юлташлӑхӗнче тӑватӑ сотый ҫӗр ҫинче пахча ҫимӗҫ, улма-ҫырла ҫитӗнтерет. Ял хуҫалӑх предприятийӗсем вара ҫырав хучӗсене хӑйсем тӗллӗн интернет урлӑ е хут ҫинче тултараҫҫӗ. Ҫыравҫа чӗнсе илме те юрать вӗсен. Тултарнӑ хутсене ҫыравҫӑсен икӗ кунта пӗрре кайса памалла. Авӑн уйӑхӗнче вӗсене компьютера кӗртӗҫ. Пӗрремӗш хисепсем кӑҫал ҫулталӑк вӗҫӗнче паллӑ пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Игорь Зверев.